de American News. Dolly Parton no es solo la reina del country, sino también el latido del alma americana, la voz que envuelve el dolor en seda y nos lo devuelve como un rayo de esperanza. Pero esta noche, esa voz se encuentra al borde del silencio. Su hermana Frida Parton escribió en medio de la noche: «Estoy despierta y rezando por Dolly. Muchos saben que no ha estado bien últimamente. Invito a todos los que la aman a unirse a mí en oración». Cuando estas palabras provienen del fondo del corazón, la preocupación es real. Durante más de 6 décadas, Dolly le regaló al mundo el colorido vestido de Jolene, y todavía la amamos sin medida. Sus canciones curan el dolor y transforman la soledad en luz. Desde las frías colinas de Tennessee, ascendió al trono de la música y llevó la gracia en medio de sus cicatrices. Ahora, a los 79 años, mientras las luces de Las Vegas se desvanecen, el mundo entero contiene el aliento y se pregunta si la voz que ha curado millones de corazones encontrará su propia fuerza nuevamente. Antes de comenzar, recordemos a Dolly Parton, la mujer que nos entregó todo su corazón a través de cada nota. Algunas almas cargan heridas que son demasiado profundas para ser curadas por la infancia, y Dolly Rebecca Parton es una de ellas. Antes de que llegaran las noticias o el informe del médico, aprendió a sobrevivir. No en un hospital, sino en las grandes montañas humeantes, donde creció. Nacida el 19 de enero de 1946 en el condado de Sevier, Tennessee, su primera canción de cuna fue el gemido del viento entre pinos y madera. La pequeña cabaña de madera, silenciosa, sin electricidad ni agua, contenía solo el aliento pesado de su madre. Sus padres eran tan pobres que le pagaron al médico con un saco de harina de maíz. El frío penetraba a través de las delgadas paredes. Las estrellas distantes parecían mantenerse alejadas. Su madre, Abby Lee, yacía bajo la desgastada manta. El sudor se mezclaba con el frío de la montaña. La esperanza era el único calor. La familia Parton llevaba la pobreza como una segunda piel de invierno. En las montañas el invierno era tan largo que hacía olvidar la primavera. El viento soplaba a través de los listones del techo. Las tablas del piso crujían. La cabaña temblaba. Dolly a menudo se despertaba en medio de la noche, una de 12 niños, acurrucados bajo una manta. Los veranos eran despiadados, bañándose en ríos helados, descalzos sobre piedras, olor a madera mojada en el cabello. Esas noches frías y el hambre fueron sus primeros maestros. Le enseñaron a respirar a través del dolor y a encontrar un ritmo en el silencio. Su padre, Robert Lee Parton, no sabía leer, pero sus manos callosas eran firmes como las montañas. Se despertaba antes del amanecer y hacía todo lo posible para que los 13 platos no quedaran vacíos. Su madre, Abby Lee, cosía exhausta hasta que sus manos olvidaron la suavidad. A partir de los 6 años, Dolly se convirtió en cuidadora, acarreando agua, meciendo a los niños para que se durmieran, revolviendo los frijoles en la estufa de leña. No tenía juguetes, solo trabajo y amor. En 1955, cuando tenía 9 años, su hermano menor, Larry, murió después de 4 días. Sin funeral, solo un pedazo de tierra detrás de la casa. Dolly cantaba para llenar el silencio. La canción se convirtió en una conversación con el hermano que nunca había hablado. Un invierno, su madre le cosió un abrigo con retazos de tela. Cada pieza contenía amor, cada color llevaba orgullo.
Para ella, era el corazón de su madre cosido en tela. Muchos años después, esa vergüenza se transformó en redención. La canción que surgió de la herida, un himno a la dignidad y al amor. La música se convirtió en su refugio, su resistencia, su oración. Escribía música antes de poder deletrear, transformando el hambre en melodía, la soledad en canciones de cuna, el dolor en algo abrazable. Cada invierno, cada puntada, cada retazo de tela cosido por su madre se convirtió en su instrumento. Esa voz alivió el dolor mucho antes de las luces, mucho antes de los aplausos. Nacida en el hambre, templada por el frío, pulida por la pérdida. La canción de una niña que aprendió que, aunque el mundo no diera nada, se podía crear algo hermoso. Esa niña todavía vive en Dolly. Silenciosa, resistente, esperando el próximo amanecer. Para Dolly Parton, la música es sobrevivir. La niña de las grandes montañas humeantes todavía tararea en la noche más profunda, desafiante, suave, inquebrantable. ¿Quién hubiera pensado que la niña descalza que cantaba en el viento de Tennessee se pararía bajo las luces más brillantes del mundo? En aquel entonces, sus oyentes eran los árboles, los arroyos, el eco de la fe. Las canciones se extendieron como humo, suavemente, pero con persistencia. Con los años, Dolly desarrolló una voz clara que hacía que los extraños se detuvieran. En 1959, siguió a su tío Bill Lowens al mástil de transmisión. El estudio de grabación brillaba como una luciérnaga en la noche. El auto era viejo, el tanque medio lleno, pero los sueños eran abrumadores. Su maleta contenía más canciones que ropa, sándwiches de mantequilla en papel encerado, un cuaderno manchado por la lluvia, una esperanza pesada que distorsionaba el aire. Dormían en sofás prestados, bancas de iglesias o en el asiento trasero del viejo Chevy bajo el cielo de Tennessee. La sensación era a la vez emoción, hambre y dolor. La infancia era rica en sueños, pero pobre en recursos. Cuando se graduó de la Sevier County High School en la primavera de 1964, no hubo celebración, ni música, solo silencio y determinación. Mientras otros tomaban fotos, ella se paró al amanecer en el camino de Tierra Roja, con una maleta de cartón en una mano y el boleto de autobús en la otra. $20 en el bolsillo, un susurro para sí misma. Lo lograré o nunca volveré. El Greyhound se alejó de las montañas que la habían alimentado. En el espejo retrovisor se encogieron hasta convertirse en fantasmas. Nashville la recibió con luces brillantes, cálidas desde la distancia, frías a su llegada. La puerta del auto se cerró. Las risas burlonas sobre su voz resonaron nuevamente. Hubo un hombre que una vez la amó y luego desapareció silenciosamente. En la pequeña habitación alquilada, miró la calle mojada por la lluvia. Escuchó el rugido de los autos, pero no podía permitirse el viaje. El silencio era más pesado que las montañas y los bosques. Una vez dijo: «Solo canto para no desaparecer». En esas noches, juntaba las manos y susurraba las palabras de su madre. «Aguanta, mi niña. Solo sigue adelante». En 1965 ocurrió el milagro. Monument Records le ofreció un contrato, pero su voz fue criticada por ser demasiado campesina, demasiado montañesa, demasiado rural. Le dieron canciones como Happy Birthday o What Do You Think About Loving y le exigieron que sonriera bajo las luces brillantes. Cantaba bien, pero se sentía como si estuviera usando la piel de otra persona.
Cuando los sencillos fracasaron, el teléfono dejó de sonar. El sello se enfrió. El fuego en Dolly no se apagó. Durante el día, tocaba música en bares llenos de humo. Por la noche, escribía a la luz de las velas, con las manos acalambradas. El estómago le dolía, la tinta manchada de sudor y lágrimas. En ese dolor, encontró su propio sonido. En 1966, una canción que había escrito junto con Bill Owens y que fue lanzada por Bill Phillips, alcanzó el número 1. El viento cambió. La gente preguntaba, ¿quién es Dolly Parton? En 1967 su álbum debut fue Hello, I'm Dolly. No solo una presentación, sino una declaración. Estas canciones eran verdades de anhelo y esperanza, de soledad y pérdida, de la silenciosa resistencia de las mujeres que aprendieron a mantenerse firmes. Debajo de las lentejuelas brillantes se escondía la niña descalza que cantaba para las montañas para sobrevivir. En 1970, escribió I Will Always Love You, una despedida no de la fama, sino de una jaula. La canción se convirtió en liberación, en perdón, en una herida sagrada. Cuando cantaba, el mundo entero se detenía. El dolor de los oyentes se curaba. La fuerza impulsora del éxito de Dolly Parton es una lucha por la supervivencia bajo los reflectores. En 1970, se estableció en el Porter Wagoner Show. Su voz dorada resonó en millones de hogares, radiante en la televisión, destrozada en la vida real. Cada canción auténtica hacía que la habitación fuera más fría. Su pluma era demasiado honesta para una industria que prefería a las mujeres dóciles. Porter era a la vez su mentor y su manager, y no se dio cuenta de que ya había crecido fuera de la jaula. Lo amaba y respetaba, pero el amor no podía salvarla de la asfixia. En 1974, dejó al hombre que le abrió todas las puertas y al programa que marcó su nombre. No fue una rebelión, solo supervivencia. I Will Always Love You sonaba como una oración, una carta de amor cosida con suave dolor. Años después, confesó que había llorado todo el camino hasta las listas de éxitos. El éxito nació de la pérdida, más doloroso que la victoria. Un año antes lanzó Jolene, simple pero penetrante, un susurro que atravesaba el ruido. Nashville todavía intentaba encerrarla, pero ella no seguía las tendencias. Durante el día actuaba en exceso. Por la noche escribía con las manos acalambradas, la tinta manchada, el café frío. Llamaba que son mala escritura su forma de luchar. Cada melodía era una bocanada de aire fresco. A mediados de los años 70, entre giras, cámaras, entrevistas y largas grabaciones, su cuerpo estaba agotado. La voz clara de las montañas ahora era ronca. Los dedos estaban agrietados. La espalda le dolía. Aprendió a ocultar su cansancio con brillo. Por la noche, se derrumbaba detrás del escenario, pero seguía sonriendo. Pero cuando se apagaban las luces, temblaba de agotamiento. Guardó silencio, pero siguió escribiendo. No me dejaré moldear. En 1907, Here You Come Again rompió todas las barreras. Número 1 en las listas de country. Top 3 en las listas de pop. Radiante de travesura, sonrió. No he dejado el country. Lo he llevado conmigo. El espíritu brillaba. El cuerpo estaba demacrado. En 1980, entre las 9 de la mañana y las 5 de la tarde, surgió la canción principal de la película filmada en el set con Jane Fonda y Lily Tomlin. Un grito de guerra disfrazado de melodía.
un himno para las mujeres que superan los límites. El himno dominó las listas, pero ella se estaba rompiendo gradualmente detrás de los aplausos. El horario era brutal. Vivía de café y adrenalina. Cuando se miraba al espejo, no se reconocía. La sonrisa aún brillaba, pero detrás había una mujer que luchaba con analgésicos y fuerza de voluntad. De alguna manera, siguió cantando. La música era la única medicina que mantenía su espíritu en alto. A mediados de los años 80, las tendencias iban y venían, pero Dolly Parton se mantuvo firme. Tennessee Homesick Blues, de 1984, y Why'd You Come Here Looking Like That, de 1989, demostraron que evolucionaba sin perderse a sí misma. Hacia el final de la década, Dolly Parton no solo estaba en la cima de su carrera, había remodelado su propia montaña. Su voz se convirtió en el sonido sagrado de Estados Unidos. Su pluma, un archivo viviente de dolor y belleza. Este camino estaba pavimentado con noches de insomnio, yemas de los dedos ásperas, soledad y dudas. Su cuerpo ardía por el arte. Aunque la luz del escenario era brillante, dentro de ella existía la niña descalza que cantaba en el frío de Locust Ridge, Tennessee. El dolor de la infancia no había desaparecido, sino que se había deformado y se había convertido en el pulso oculto de la música, haciendo que su voz resonara profundamente en los corazones de los oyentes. Cuando cantaba I Will Always Love You, regalaba el eco de canciones de cuna nunca cantadas, la promesa a su hermano perdido Larry y el silencioso anhelo. En esos momentos, confesaba, creo que este secuot he estado cantando toda mi vida para las personas que he perdido. La verdadera victoria de Dolly Parton no reside en los trofeos o los aplausos, sino en la capacidad de transformar el dolor en gracia. Cada letra, cada melodía es una reparación por lo que la vida le ha quitado, un recordatorio de que el amor y la pérdida coexisten en la misma tela. Su regalo más perdurable es el sonido de su hermoso corazón roto. Y si su música tiene un latido, pertenece a su madre. Abby Lee, la fuente de la fuerza de la voz de las montañas, la mujer que cosió y sembró la fe. El abrigo de retazos que una vez calentó a Dolly en los fríos inviernos se convirtió en un himno a la resistencia, transformando la humillación infantil en poesía. Cuando su madre murió, esta melodía no era solo una canción, sino las manos, la voz, el amor de su madre. Entre sus hermanos, Floyd Parton era el reflejo de su melodía, el silencioso hermano gemelo en la creatividad. Desde Locust Ridge, intercambiaban letras con la vieja guitarra y el bloc de notas, perfeccionaban versos, tejían recuerdos en melodías que un día el mundo cantaría. No eran solo hermanos, sino un dúo creado por el destino. Canciones como Rocking Years de 1991 surgieron del entendimiento y el amor, no de la ambición. Floyd Parton apareció silenciosamente en los créditos de muchas canciones, pero para Dolly estaba presente en todas partes, en el ritmo, en las pausas entre las notas. En diciembre del año, cuando Floyd murió a los 61 años, una parte del ritmo de Dolly se silenció. Esta pérdida fue aguda, extraña. No se pudo integrar en la música. Ella dijo que él entendía mi corazón mejor que nadie. Cuando se fue, ese lenguaje tácito desapareció. No hubo un servicio conmemorativo televisado. Solo un funeral silencioso donde la familia Parton cantó Rocking Years por última vez a capela, solo con voces temblorosas que se rompían y se reunían, mientras las montañas de Tennessee escuchaban.
En los meses siguientes, los amigos dijeron que una sombra seguía a Dolly a todas partes. Floyd era el puente que la llevaba de vuelta a la niña descalza que cantaba en la colina. Perderlo significaba perder el mapa de vuelta a casa. Los acordes ya no están completos, pero en el silencio todavía hay algo sagrado. Dolly lo lleva en cada nota, en la pausa en el escenario donde sus ojos están hacia arriba como si escuchara una voz que la multitud no puede oír. La pérdida también se extendió a su nieta, una herida que ninguna canción ni oración podía aliviar. Dolly gastó miles de dólares de su propio bolsillo para ayudar a su sobrina. No por su imagen o por elogios, sino por puro amor. Pero cuando la música finalmente se silenció, no hubo un final dramático, solo un silencio agudo. El dolor silencioso que Dolly llevaba consigo en las pausas entre las canciones. Estos años moldearon la lección de que incluso la mano más bondadosa no puede salvar a nadie del abismo y que el amor puro no puede cambiar el destino. Pero a través del dolor, Dolly aprendió la forma más verdadera de amor, aferrarse incluso cuando no se puede salvar. La vida privada de Dolly sufrió otra pérdida. A la edad de 36 años perdió la capacidad de tener hijos después de una cirugía por endometriosis. Una despedida del sueño de ser madre que había acariciado desde su infancia. El silencio se apoderó de cada pasillo, cada habitación, el tic-tac del reloj, el zumbido del refrigerador en la casa vacía. Para una persona que transformaba el dolor en música, esta era la única canción que no podía cantar. Pero Dolly no se dejó vencer por el colapso. Recogió los pedazos de su corazón de madre y regaló su amor a los hijos de sus hermanos, a cada niño que necesitaba una voz para creer. En 1995, este afecto encontró un nuevo hogar, la Imagination Library, el regalo de libros y esperanza para los niños que nunca conocería. En medio de las silenciosas pérdidas de Floyd, y antes del sueño de la maternidad a la soledad más profunda, Dolly Parton se mantuvo firme. El corazón dolía. El latido de su música, aunque doloroso y silencioso, seguía sonando, transformando el dolor en gracia y enseñando que el amor, una vez dado, perdura a todas las pérdidas. «Si no puedo tener mis propios hijos», dijo una vez, «ayudaré a criar a todos los demás». Y Dolly lo decía en serio. A través de cada página del libro, cada historia, cada carta enviada a pequeñas manos en todo el mundo, remendaba su sueño roto. Pero el dolor seguía existiendo silenciosamente, a veces solo como una imagen, una barra iluminada por la noche, una madre compartiendo helado con su hijo, o una canción de cuna que sonaba desde un auto que pasaba. Estos momentos despertaban la vieja suavidad, el dolor del amor sin salida. En la cima de la fama, cuando su nombre brillaba más que los diamantes de sus vestidos, Dolly luchaba en silencio. Años de giras, luces intermitentes y noches de insomnio se habían grabado profundamente en su cuerpo y su alma. El diagnóstico de endometriosis en 1982 le robó el sueño de la maternidad. Se despertó en una habitación silenciosa donde la voz que llamaba a mamá nunca sonaría y tuvo que enfrentar la enseñanza en su interior. La música, la alegría de componer y actuar, que una vez fue su salvación, ahora también parecía impotente. Dolly se retiró, exhausta, perdió la fe en que la luz regresaría. Pero una simple presencia, Popeye, su pequeño perro, la sacó del abismo. Este amor tácito, junto con la voluntad de sobrevivir, la ayudó a levantarse paso a paso nuevamente.
buscó ayuda, regresó a la fe y reescribió. Las nuevas canciones nacieron de la oscuridad, desde lo más profundo de la lucha, la luz que ascendía desde lo profundo del dolor. El colapso se llevó el glamour, dejó algo más puro, compasión, la capacidad de escuchar y la conciencia de que la verdadera fuerza no reside en no sentir dolor, sino en sobrevivir y aún así cantar una canción. La curación llegó lentamente en susurros, en la fe, en las canciones que le recordaban que todavía estaba aquí. Y así, Dolly siguió cantando, no solo por la fama o el legado, sino por todos los que una vez se rompieron. Durante décadas, Carl Dean fue el único lugar al que regresaba. No amaba ya la leyenda, ni a la marca, sino solo a la persona que guardaba su corazón. Para el mundo, Dolly Parton es un símbolo, pero para sí misma, todavía es la niña descalza que aprendió a cantar en las montañas y la que sobrevivió al dolor a través de su propia música y bondad. Con Carl, no era una superestrella, sino la chica del abrigo desteñido que tarareaba en la cocina al amanecer, con el pelo suelto, cuya risa resonaba por los pasillos. En el mundo que exigía constantemente una actuación, él era su silencio. Durante casi 60 años, fue su ancla, su hogar en medio de la tormenta. Pero en 2015, Carl murió a la edad de 82 años en silencio, en la casa que habían construido juntos en Nashville. Sin luces, sin titulares, solo un silencio agudo roto en la calma. Dolly no solo perdió a su esposo, sino también a la única versión de sí misma antes de que el mundo nombrara su nombre. Se escondió detrás de las cortinas. El teléfono sonaba sin respuesta. Las comidas se quedaban frías en la mesa. La música se volvió distante. Cuando tocaba la guitarra, los acordes se desvanecían como el aliento antes de que el sonido pudiera tomar forma. Se siente como si incluso mis canciones me hubieran abandonado, susurró. Preparó el funeral ella misma, no como un espectáculo, sino como una carta de amor. En la capilla de cedro, donde Carl había rezado una vez, Dolly adornó con sus flores silvestres favoritas colocadas a lo largo del altar, junto a fotos nunca antes vistas. Se sentó frente al ataúd, con los ojos fijos, como si el anhelo pudiera traerlo de vuelta. Su voz temblaba, pero estaba llena de gratitud por haberla amado antes de que fuera Dolly Parton, por haber guardado todos los secretos y haberla protegido del mundo. Abrió la carta que Carl había dejado. Siempre serás mi estrella brillante, pero nunca tuviste que dejar que todo el mundo lo supiera. Solo te necesito a ti. Su voz se quebró. La capilla se hundió en un silencio sagrado. Tomó la guitarra, tocó una melodía temblorosa y frágil, una canción solo para él. Cuando la última nota se desvaneció, lloraron en la habitación con ella, no por la leyenda, sino por el verdadero, pequeño, sufriente, pero valiente ser humano. En las semanas siguientes, seguía poniendo 2 tazas de té sobre la mesa cada mañana, solo para recordar que solo era una. Su sombra permanecía en el pasillo, en el porche, en el suave ritmo de pasos imaginarios. La mujer que una vez fue tan firme en el centro de atención, ahora se movía más lentamente. Su voz era más suave, pero su corazón todavía estaba dispuesto a dar. En la silenciosa casa de Nashville, el dolor por la enfermedad se mezclaba con los recuerdos de Carl. Susurraba oraciones, creyendo que él todavía escuchaba.
Su amor por él y por la vida seguía ardiendo. Sonaba en un silencio suave. Una prueba de que el amor, cuando se canta con verdad, nunca se desvanece. A los 79 años, Dolly Parton se encontraba en la cima de una vida extraordinaria, con fama, riqueza y canciones grabadas en la historia. Pero en los amplios pasillos de la propiedad en Brentwood, Tennessee, el sonido más fuerte era el silencio. La casa estaba intacta. El jardín florecía. La fuente chapoteaba. Pero en el porche, la silla de Carl estaba vacía. Sus botas esperaban y el periódico doblado nunca se calentó. Dolly se despertaba antes del amanecer. Preparaba habitualmente 2 tazas de café y luego iba a la capilla de Carl, la pequeña iglesia de cedro, en el borde de la propiedad. Se sentaba en la primera banca, tarareaba melodías destinadas solo a él y sonreía silenciosamente ante sus propios recuerdos. «Odiaba verme triste», dijo una vez, y por eso guardaba su dolor para sí misma. No solo amaba a Carl, sino que también regaló ese amor a millones de niños a través de la Imagination Library, a Miley Cyrus, a sus sobrinos y sobrinas. Su catálogo de más de 3.000 canciones sigue generando ingresos, pero ahora ya no cuenta en números. Carl dijo una vez: «Soy más rico en amor que en dinero». Hoy eso es más cierto que nunca. A pesar de su radiante fama, su salud lleva las huellas del tiempo y de ansiedades silenciosas. Posponía apariciones, se preparaba para procedimientos médicos y recibía la simpatía de millones de fans. Pero Dolly mantiene su propio ritmo, llamando a esta fase la temporada silenciosa, descansando más, trabajando menos, pero sin quedarse nunca quieta. Entre los períodos de descanso y las visitas al médico, regresó al estudio de grabación, donde había guitarras de luces e imágenes de sus seres queridos fallecidos. Allí escribió melodías como recuerdos, oraciones disfrazadas de canciones de cuna. Cada nota es una promesa de que su música, como su alma, nunca se desvanecerá. Incluso cuando su cuerpo se ralentiza, el ritmo de su alma sigue resonando. El ritmo de la perseverancia, de la fe y del amor. Dolly Parton no es solo una cantante, sino la prueba viviente del poder de la música y de un corazón que nunca se apaga. Dolly Parton es la prueba viviente de la resistencia y la dedicación del espíritu humano, al elegir el amor en lugar de la amargura, la gracia en lugar de la fama y la fe en lugar del miedo. Desde la cabaña de madera en las Smoky Mountains hasta los escenarios más grandes del mundo, su historia nunca se trató solo del éxito, sino de la supervivencia. Cada canción que escribió lleva las huellas del dolor, la resistencia y la oración. Transformó la lucha en una sinfonía, el dolor en un himno. Ahora, en medio de pasos lentos, apariciones pospuestas y las oraciones de su hermana Frida, el mundo una vez más contiene el aliento, observando a la mujer que les ha enseñado cómo seguir adelante. Es raro que alguien que ha dado tanto ahora aprenda a descansar. Pero incluso en el silencio, Dolly sigue sirviendo. Sus suaves palabras, su humor y su generoso corazón permanecen sin cambios. Sonríe ante las próximas operaciones. Cariño, he pasado por cosas peores. Dios me ha ayudado. Precisamente esta fe es lo que la ha construido y ha transformado el dolor en silencio y el silencio en canto. Silencio en canto. Durante casi 8 décadas, la voz de Dolly ha sido el latido del corazón de la compasión, consolando a los solitarios, fortaleciendo a los cansados
y recordando al mundo que el amor supera todos los desafíos. Transformó la pobreza en poesía, la pérdida en legado, el sufrimiento en esperanza. Cuando canta, no es solo una melodía, sino un recordatorio. Su sonrisa no es ostentosa, sino indulgente. Sus pasos en falso no son debilidad, sino gracia. Su historia nos recuerda que la belleza reside en la perseverancia, que la perseverancia reside en la perseverancia y que la luz siempre brilla a través de las grietas. A medida que entra en una nueva fase de la vida, mantengamos a Dolly en la luz que ha irradiado para nosotros. No le enviemos lástima, sino fortaleza. No miedo, sino fe. Oremos por su salud, su paz y por las manos que una vez la apoyaron. Que Dios, que la llevó por las montañas, ahora la guíe por los valles. Si las canciones de Dolly les han brindado curación esta noche, si el abrigo de retazos les ha hecho sentir comprendidos, o si I Will Always Love You les ha ayudado a despedirse, susurren su nombre, recen y envíen amor. Las leyendas no solo pertenecen a la historia, sino también al corazón. La forma más honesta de honrar a Dolly no es solo recordar las canciones, sino vivir como ella cantó, con bondad incondicional, con amor que supera todas las tormentas y con el valor de brillar incluso cuando las luces se desvanecen. Su canción y su espíritu nunca se desvanecerán. Siguen viviendo en cada corazón que ha tocado. Si han encontrado consuelo en una de sus canciones, se han reído de sus historias cotidianas o han llorado en secreto con las melodías que solo ella podía escribir, tómense un momento para dar las gracias. Susurren su nombre, recen por su salud y su paz, y compartan esta historia con sus semejantes. Si desean unirse a nosotros para honrar el espíritu infinito, la bondad y la música de Dolly, hagan clic en suscribirse para no perderse más historias, canciones y momentos inspiradores. Porque cada suscripción, cada compartición, es su forma de mantener vivo el ritmo del amor, el coraje y la esperanza. Las cosas que Dolly nos ha enseñado a lo largo de su vida. Juntos no solo escuchamos música, sino que preservamos un legado que vive en los corazones.